Bone, do ĉi tiu prelego temas pri antikva e lama lingvo, sed ankaŭ pri la kunteksto de tiu lingvo, nome geografio, historio, arĥeologio, najbaraj lingvoj kaj pli ĝenerale deĉifrado de nekonataj skribsistemoj kaj pli precize de la kojnoforma skribsistemo. Do kelkaj bazaj faktoj. Do temas pri la lingvo iam parolata en Elamo. Oni kutime distingas kvar stadiojn inter tiu longa vivdaŭro de lingvo: la malnov-Elama, la mez-Elama, la nov-Elama kaj la Aĥemenid-Elama. Kompreneble, la Aĥemenid-Elama estas la lingvo kiun oni parolis en la tempo jam de la Aĥemenida Imperio. Kaj fakte inter tiuj kvar stadioj pli bone konataj estas la mez-Elama kaj la Aĥemenid-Elama. La Elama estas lingvo kun neniu konata parenca lingvo, do ĝi estas izolita, kompreneble mortinta, kaj venis multaj hipotezoj pri ĝia eventuala parenceco. En la komenco oni pensis pri kaŭkaziaj lingvoj. Vi vidas, ĉi tie estas Kaŭkazo, do sufiĉe proksime. Poste iuj aliaj esploristoj pensis, ke povas esti rilato kun la dravidaj lingvoj, tio estas kun la lingvoj de Hindujo, kiuj ne estas hindeŭropaj. Do vi scias, ke Hindujo estas hindeŭropaj lingvoj, kiuj devenas de la sanskrita, sed estas ankaŭ alia familio de lingvoj, kiujn oni nomas dravida. De mia vidpunkto, la kaŭkazia hipotezo restas preferinda, kaj fakte mi verkis artikolon pri tio antaŭ nelonge, do mi supozas, ke estas la plej interesa hipotezo nuntempe. Kvankam oni ne konas parencajn lingvojn, tamen en tiu regiono estis kontaktoj kun diversaj lingvoj, kun lingvoj el diversaj familioj, kaj tio kreis reajn influojn. Do estis kontaktoj kun hindeŭropaj lingvoj, kun iranaj kompreneble, kaj ankaŭ kun ŝemidaj lingvoj. Atestaĵoj de la Elama. Oni konas la Elaman, ĉar estas kelkaj atestaĵoj de ĝi. Oni malkovris en la deknaŭa jarcento tre grandan monumenton kun multaj surskriboj en la Elama kaj ankaŭ en du aliaj lingvoj. Kaj ĝenerale la surskriboj en la Elama estas faritaj sur argilo, sur argiltabulo aŭ sur ŝtono. Kaj kiam mi diras ŝtono, ne temas nur pri de hakitaj ŝtonplatoj, sed ankaŭ tuta montokrutaĵoj, sur kiuj oni tajlis vertikalan surfacon por tie skribi iun gravan tekston. Ankaŭ metalo, sed metalo estas multe malpli ofta, kaj la atestaĵoj de la Elama ĉefe estas en iu kojnoforma skribsistemo. Bedaŭrinde la lingvo ne estas sufiĉe studata kaj konata. Estas multaj tekstoj, sed la tekstoj ne estas bone komprenataj. Ili estas komprenataj de la vidpunkto de la enhavo. Oni scias pli malpli kion ili signifas, sed la gramatika sistemo de la lingvo ne estas sufiĉe bone konata. Ja priesploris la lingvon ĉefe arĥeologoj, ne lingvistoj. Do por arĥeologoj la gramatika afero ne estas la plej. Mi nun prezentu al vi kelkajn elementojn de la historia, geografia kaj politika pejzaĝo de la Elama lingvo. Jen bildo, kiu montras la etendon de Elamo en la mez-Elama epoko, tio estas inter la dekkvara kaj la dekunua jarcentoj antaŭ nia erao. Do Elamo, kiel vi vidas, situas sud-oriente de Mezopotamio, kaj Mezopotamio estas tiu regiono inter la du riveroj Tigriso kaj Eŭfrato, kiu estas hodiaŭ parto de Irako, pli malpli. Do Sumero ĉi tie
Estis la plej antikva regno en la regiono. Ĝi daŭris de la kvara ĝis la tria jarmiloj antaŭ nia erao, kaj la loĝantoj de tiu regno parolis izolitan lingvon, kiu estas la sumera lingvo, kompreneble. Sed tiu lingvo mortis jam ĉirkaŭ la tria jarmilo antaŭ nia erao. Kaj poste venis ŝemidoj, kiuj loĝis en Babilonio kaj Asirio. Do tiuj du regnoj iom pli nordaj estis tre gravaj en la epoko de la Mezelama epoko. Kaj en tiuj regnoj oni parolis proksimajn dialektojn de iu ŝemida lingvo, kiun oni nomas la akada, la akada lingvo. Do, aŭ la babilona aŭ la asiria, sed estas proksimaj lingvoj. Sed la homoj en tiuj regnoj, Asirio kaj Babilonio, ne parolis, sed uzis ankaŭ la sumeran lingvon, la malnovan sumeran lingvon, por diversaj celoj religiaj kaj sciencaj. Do vi vidas, ke jam en la mezelama epoko existis speco de multlingvismo en la regiono. Estis la elama, kompreneble, sed estis ankaŭ la akada, kiu estas ŝemida lingvo, kaj la sumera, kiu estis tiam, diru, skriba lingvo, simple. Kaj ĉi tie ni vidas, ke estas ankaŭ la medoj, la partoj kaj la persoj. Sed ili tiam ne ludis gravan rolon, ĉar ili restis sur sia altebenaĵo kaj lingve ne multe influis la elaman. Do, por reveni al geografio, en Elamo oni povas diri, ke estas du gravaj urboj, du gravaj ĉefurboj. Do estas Suzo ĉi tie, kiun oni nomas Ŝuŝun aŭ Ŝuŝen en la elama, kaj kiu situas rande de la aluvia ebenaĵo de Mezopotamio, kaj kiu estis malkovrita jam en la deknaŭa jarcento kaj sistemece esplorita arĥeologie ĉirkaŭ la komenco de la dudeka jarcento. Alia grava urbo Elama estas Anshan aŭ Anshan, ekzistas la du formoj, kaj ĉi tiu urbo jam estas sur la Zagros-montaro, jam estas en la aŭ rande eventuale de la irana altebenaĵo. Oni malkovris lokon, kiu verŝajne estas la loko de Anshan antaŭ proksimume 50 jaroj. Faris tion, do, mi ne scias kiun faris tion fakte. Ĉi tie mi listigis kelkajn regantojn de la mezelama epoko, ke vi havu ideon pri la nomoj kiel ili sonas, kaj ankaŭ por enkonduki la postan temon, kiu temas pri la panteono, ĉar tiuj nomoj enhavas preskaŭ ĉiuj enhavas nomon de Dio. Do, unu el tiuj reĝoj nomiĝis Humbanumena, ekzemple, kaj en ĝi troviĝas la nomo Humban, kiu estas la ĉefa dio en iu epoko de tiu elama panteono. Estis ankaŭ Untaŝ-Napirisha, kiun oni povus traduki per frazo kiel "min establis la granda dio". Kaj do Napirisha estas dio granda, kiu estas ankaŭ granda dio de Elamo. Fakte povas esti, ke Napirisha anstataŭis Humban iam. Kaj estas interese rimarki, ke en tiu epoko la dioj havis edzinojn, do estis diru gedioj. Humban havis edzinon Pinikir, kaj Napirisha havis edzinon Kiririsha. Kaj si ne revenus al la regantoj, Shivha-Kinshushinak, Hutebudu-Shinshushinak, en iliaj nomoj troviĝas la
nomo de la Gio de Suso in Shushinak. Au in Shushinak estas la du formoi. Kai iom strange tiu nomo fakte havas sumeran etimologion. Oni povas kompreni ĝin kiel la signoro de Suso. Kai kompreneble estas multaj mezopotamiaj dioj kiuj ankaŭ apartenis al la panteono de Elamanoj. Do nun mi proponas ke ni saltu trans ok jarcentoj. Ni troviĝas en la epoko de la persa Aĥemenida imperio. Do la bildo bone montras la etendon de tiu imperio, ĉu ne, ekde Grekio, Libio ĝis Hindujo. Do temas pri multgenta imperio kun multaj provincoj, multaj gravaj urboj kaj multaj lingvoj. Do en denove temas pri estas grava multlingvismo en la regiono kaj la plej gravaj lingvoj parolataj estas kompreneble la malnovpersa, do tiu de la persoj. Estas la elama, sed estas ankaŭ la malfru-babilona lingvo, kiu estas malfrua versio de la akada, de la ŝemida lingvo. Nun la suba bildo montras, ke la provinco Elamo ĉi tie reduktiĝis al la ĉirkaŭaĵo de Suso, pli malpli reduktiĝis al ĉi tiu parto, ĝi estas provinco de la imperio, kaj ke la ĉirkaŭaĵo de la antaŭa Anshan nun fariĝis la provinco Parsa, kiu respondas al la nuntempa Fars, kaj kiu estas konsiderata kiel la lulilo de Persujo. Anshan pli malpli malaperis, sed kreiĝis novaj ĉefurboj Pasargado kaj Persepolo en la sama regiono kie antaŭe troviĝis Anshan. Se ni rigardu al la regantoj, do ni povas diri, ke la imperiestroj komenciĝas de Ciro la dua aŭ Ciro la granda. Do antaŭe ekzistis Ciro, sed tiam ĝi estis simpla reĝo de Anshan, ĝi ne estis imperiestro aŭ reganto de la imperio. Kaj mi listigis ilin kaj en Esperanto kaj en la malnovpersa kaj en la elama. Do por Ciro, do tiuj esperantaj nomoj devenas de la greka tra la latina. Por Ciro ni havas kurus kaj kuras en la elama, kurus en la malnovelama kaj kuras en la elama. Pardon, kurus en la malnovpersa kaj kuras en la elama. Kaj estas sufiĉe interese, ke dank' al tiu diferenco inter la malnovpersa kaj la elama nomoj, oni povas konjekti, ke verŝajne la nomo de Ciro ne estis persa nomo, sed verŝajne estis elama nomo. Do mi ne tro detaligos la aferon, sed eventuale mi respondos al via demandoj poste. Dario, Dariaŭŭŝ, Dariamaŭŭŝ, Xerxo, Xayarŝa, Ikŝerŝa, Artaxerxo, Artaxasra, Irtaxasra. Kial mi diras tion? Estas ankaŭ por montri al vi, ke Xerxo kaj Artaxerxo, kiuj aspektas al ni kiel parencaj nomoj, fakte tute ne estas tiaj en la originaj lingvoj. Se temas pri religio, do kompreneble en tiu epoko kaj en Persujo la religio estis monoteismo, kun la ĉefa dio kiu nomiĝis Ahura Mazdo aŭ Mazdao en Esperanto, Ahura Mazda kaj Ahura Mazda en la elama. Sed oni tamen kultis ankaŭ aliajn diojn, ĉar fakte ne estis nur persoj en tiu imperio.
Pensoi havis tre fortan religi politica ideologion. Do ili volis por eterne fixi la oficialan historion de sia imperio, kaj tial ili multe scribis pri ĝi. Do la bildo montras gravan monumenton, kiu estas skulptita sur montokrutaĵo en apud la urbo kiu nomiĝis aŭ nomiĝas Bisutun aŭ Behistun, kiu situas iom norde de Suzo. Do ĝi montras la grandan reĝon Darion la unuan kune kun multaj kaptitaj reĝoj ribelintoj. Do tiuj bedaŭrindaj homoj, kompatindaj homoj ribelis kaj estis kaptitaj kaj mortigotaj. Sed la plej grava afero kaj super ili ŝvebas Ahura Mazdo. Bone, tio signifas ke ĉio okazis sub pro la volo de la granda dio. Sed plej grava afero estas ke ĉie ni vidas estas kiel truetoj sur la surfaco de la monumento, ke temas pri tekstoj. Do tiuj tekstoj estas ĉizitaj sur la vertikala surfaco, kaj ni poste vidos kiun esencan rolon ludis tiu monumento en decifrado de la skribsistemoj kaj de la tri lingvoj fakte. Do nun mi montru al vi specimenojn de la diversaj skribsistemoj uzataj por la elama kaj por samregionaj lingvoj. Do unue mi montros specimenon de linia elama surskribo. Do temas pri vazo kun surskribo kun teksto. Ĝi datiĝas de la regado de Puzurin Ŝuŝinak ĉirkaŭ la 23 jarcento antaŭ nia erao. Supozeble ĝi estas en la malnova elama, sed tute ne estas certe. Kaj temas pri ankoraŭ ne sistemo. Do estas interese, ĉar fakte nur tiu reĝo Puzurin Ŝuŝinak uzis tiun skribsistemon, ŝajnas, en epoko kiam oni jam uzis por la elama kaj por la akada la alian kojnoforman skribsistemon. Ĝi jam ekzistis, oni uzis ĝin, sed ial oni volis skribi kelkajn aferojn per tiu skribsistemo. Kaj kiam mi diras ke ĝi estas nedeĉifrita, mi devus diri pli precize ke oni konas la verŝajnan fonetikan valoron de kelkaj signoj, de pluraj signoj eĉ, sed ne ĉiuj, kaj eĉ konante la fonetikan valoron, oni tamen ne kapablas kompreni la tekston, oni ne certas kompreni la tekston tute. Cetere estas suspekto ke pluraj el la trovitaj surskribitaj objektoj estas fakte antikvaĝistaj falsaĵoj. Do verŝajne pro tio estas tiel malfacile legi la tekstojn ke oni verŝajne falsis ilin kaj kopiis aŭ inventis. Jen alia ekzemplo de la monumento. De monumento el la sama epoko, la epoko de la malnova lama epoko de Puzurin Ŝuŝinak, tiu ŝtonplato portas du surskribojn. Dekstre ĝi estas en la akada lingvo, kaj maldekstre ĝi estas en la linia elama skribsistemo. Malgraŭ tio ke oni povas legi la akadan version, ankoraŭ ne eblis deĉifri la duan surskribon. Kaj ne estas certe ke ĝi portas la saman signifon kiel la unua. Mi montras nun monumenton de la lama periodo, temas pri steleo de Shilha Kinshushinak, el proksimume la 12 jarcento antaŭ nia erao. Ĝi estis trovita de franca ekspedicio en Persujo, kiu esploris Suzon kaj nun konservata en Luvro. Ĉi tiu steleo
listigas la regioin qui construis la templon de Inshushinak en Susa. Mi diris al vi, Inshushinak estas la ĉefa dio de Susa. La steleo rakontas ke la reĝo Shilhak Inshushinak ĝin rekonstruis kaj ornamis per diversaj kultaj objektoj. Kaj ĝi rakontas ankaŭ ke aliloke la sama reĝo rekonstruis pliajn templojn. Do kiel videblas, oni retrovis nur fragmentojn de la monumento. Tamen ĉe la fino de tiu teksto estas indiko en tute ni rekonstruis 12 templojn. Do supozante ke por ĉiu templo enestis aparta formulo pri ĝi, ĉar fakte ni vidas en tio kio restas ke estas formulo por ĉiu templo, ĉiam la sama, eblas konjekti ke mankas preskaŭ duono de la monumento. Do estas sufiĉe alta, devis esti sufiĉe alta steleo. Jen ĉi foje monumento tipa de la Achemenid-Elama periodo. Tio estas ĉirkaŭ la kvina jarcento antaŭ nia erao. Do temas pri surskribo de Xerxo la unua, trovita ĉe Van Lago en nuntempa Turkujo, kaj ĝi prezentas tekston en tri lingvoj. Estas por la teksto de Bisutun monumento. Ni baldaŭ rigardos ĝin pli proksime por montri kiel tiuj diversaj surskriboj similas aŭ malsimilas. Kaj fine mi volas montri al vi ankaŭ tiun tipon de surskriboj. Temas pri argila tabulo, argiltabulo. Oni trovas ilin precipe el la Achemenida epoko, kaj sur tiuj tabuloj oni registris diversajn mastrumadajn kaj kontradajn operaciojn, ekzemple rilate liveradon de greno aŭ biero al laboristoj, ricevadon de varoj por la kulto kaj similaj aferoj. Ĉi tiu ekzemplero devenas de la tiel nomata archivejo de la Persepola fortikaĵo, kiu estis esplorita de usona ekspedicio kaj konservata nuntempe, longe konservata en Ĉikago kaj nuntempe pli malpli transportata al Irano denove. Do mi nun proponas, ke ni iru iom pli profunden en la priskribo de kelkaj skribsistemoj, kiuj rilatas pli malpli proksime al la Elama lingvo. Mi komencos per skiza panoramo de la skribsistemoj aperintaj en la regiono. Do kiam oni vidas skribsistemon, oni povas demandi al si kelkajn demandojn. Unue oni povas distingi, ĉu la signoj, la skribsignoj estas figuraj aŭ abstraktaj. Do kiel vi scias, ekzemple la egiptaj hieroglifoj estas figuraj, ili montras aŭ personon, aŭ ili montras beston, ili montras aĵon facile rekoneblan. Sed la koinoformaj skribsistemoj ĝenerale la formoj de la signoj estas abstraktaj. Alia demando estas, ĉu kion prezentas la signo? Ĉu ĝi prezentas sonon? Ĉu ĝi prezentas fonemon? Ĉu ĝi prezentas silabon? Aŭ ĉu ĝi prezentas vorton? Aŭ eventuale ion alian? Kaj tria interesa demando estas, kiuj lingvoj uzas ĝin? Do la plej antikva skribsistemo estas la sumera, kiu aperis en la kvara jarmilo antaŭ nia erao. Do la signoj antaŭe estis figuraj, sed baldaŭ ili estis simpligitaj kaj abstraktigitaj, precipe kiam oni komencis uzi argilajn tabulojn por skribi, ĉar oni uzis kalamon kaj tio faris, ke la strekoj fariĝis kiel najloj,
Kai bone la afero tute ŝanĝiĝis kaj li fariĝis tute abstraktaj. Do la skribsignoj konsistas el diversaj signeroj. Do jen mi montris ĉi tie en la arĥaika formo tiu signo konsistas el kvar strekoj. En la pli posta mezelama formo, ni diru la signo apenaŭ ŝanĝiĝis, aliaj signoj multe pli ŝanĝiĝis, sed ĉi tiu signo apenaŭ ŝanĝiĝis, kaj nun ili estas faritaj per najloj, kiuj interkruciĝas. Kaj en la novelama epoko, aĥemenidelama epoko, la sama signo aspektas tiel, do kun denove eĉ pli simpligita formo. Kaj vi vidas, ke la najloj estas grandaj, malgrandaj, estas diversaj. Kaj estas ankaŭ ĉevronoj kiel signeroj. Do signeroj konsistigaj partoj de la skribsigno. Tiu sistemo estis uzata unue por la sumera, sed poste uzata denove por la akada, aŭ la asiria babilona, si volas, kaj por la elama. Ĝi estis uzata ankaŭ por la hitita lingvo kaj multaj aliaj anatoliaj lingvoj, kiuj cetere estas hindeŭropaj lingvoj kaj aliaj lingvoj de la regiono. Oni diras, ke tio estas miksita sistemo en la senco, ke ĉiu signo povas havi plurajn valorojn. Ĝi povas havi ideografian valoron, do ĝi povas signifi tutan vorton, ekzemple en la sumera kaj eĉ en la elama, malpli ofte se tio okazis, oni povis uzi tiun signon por signifi ĉielo, la vorton ĉielo. Sed en la sumera, la vorton ĉielo oni elparolis per an, do ankaŭ la fonetika valoro an estas uzata. Kaj estas ankaŭ iu metalingva valoro, kiu fakte troviĝas en vortoj. En la komenco de vorto oni trovas tiun signon por signifi, ke tio, kio sekvas, estas la nomo de Dio aŭ de dia fenomeno. Tiu sistemo havas multajn malavantaĝojn. Unue, ĝi estas polifonia, tio signifas, ke unu signo de tempo al tempo, ne ĉiuj, sed unu signo povas havi plurajn fonetikajn valorojn. Ekzistas la malo, ke pluraj signoj havas la saman valoron, tio estas homofonio. Kaj estas alia komplikaĵo, kiun mi nomas izomerio, kaj ekzempligis en la oranĝa kadro, ke por skribi ekzemple la vorton hiŝe, oni povas distranĉi la vorton fonetike diversmaniere. Do povas esti hiŝe, du signoj, povas esti hiŝe, kvar signoj, povas esti hiŝe, kaj tiel plu, kaj tiel plu. Do, post tiu sumera kada skribsistemo aperis kaj malaperis rapide la lia elama skribsistemo, pri kiu mi jam parolis al vi sur la foto de tiu vazo. Kaj do oni supozas, ke ĝi servis por noti la elaman, sed ne estas tre klare. Kaj meze de la unua jarmilo antaŭ nia erao aperis la malnovpersa kojnoforma skribsistemo. Ĝi uzas la samajn signerojn kiel la sumera kada sistemo, sed estas preskaŭ neniu komuna signo. Estas tre granda enigmo, mi montros al vi kiel tio estas, kiel stranga tiu sistemo estas. La sistemo estas pli silaba, pli alfabeta ol silaba, male al la kojnoforma, la sumera koinoforma skribsistemo, kiu estas pli silaba ol alfabeta, kaj ĝi estas uzata nur por la malnovpersa. Kaj finfine mi listigis ankaŭ aliajn
script sistema in kiu estas alfabetoj. Do estas la ugarita script sistema kiu estas koinoforma. Do la signoj, la literoj de tiu alfabeto estas koinoformaj. Kaj estas la fenica ankaŭ kiu havas nenion komunan kun la koinoformaj script sistemoj, sed poste evoluis kiel vi scias al la latina, greka, kirila, kopta kaj tiel plu. Araba ankaŭ. Do jen el tiraĝo el libro publikigita de la Brita Muzeo en 1900, The Sculptures Inscription of the Rise of the Great on the Rock of Behistun. Kaj mi memorigas, Behistun estas la loko en kiu oni povas vidi tiun monumenton skulptitan sur skrutaĵo. Do la desegnaĵo montras la lokon de la diverslingvaj tekstoj kiuj akompanas la skulptitan bildon. Do ĉi tie estas la persa, malnov-persa teksto, ĉi tie estas la babilona teksto, kaj ĉi tie estas la Susa versio, kaj fakte temas pri la elama versio. La elaman lingvon oni longe ŝanceliĝis kiel nomi, do kelkaj opiniis, ke ĝi estas la lingvo de la skitoj, aliaj de la medoj, kaj pli ĝuste oni nomis ĝin ankaŭ Susa aŭ Ancana laŭ la nomoj de la koncernaj urboj, sed poste oni akordiĝis, ke oni povus nomi ĝin elama. Kvankam en elamo oni uzis ankaŭ la akadan lingvon. Kaj estas interesa afero fakte tiu bildo datiĝas de 1907 kaj estas tiu enigma afero supplementary text ĉi tie kaj fakte tute ne estas aldonaj tekstoj. Oni poste eksciis ke la elama versio kiu nun estas ĉi tie antaŭe troviĝis ĉi tie kaj ĝi estis la unu sola kiu tiam existis. Do estis la skulptaĵoj kaj estis dekstre de ĝi estis la elama versio. Do tiu elama versio ne estas traduko de la persa, kiel oni povus supozi. Sed poste oni devis iom detrui tiun elaman version, ĉar aldoniĝis kelkaj ribelintaj reĝoj, kaj post tio oni volis skribi la aferon ankaŭ en la persa, do oni skribis en la elama kaj en la babilona. Do mi montros al vi nun kiel la bisotuna monumento ebligis al homoj tute decifri la koinoforman skribsistemon. Do unue mi volus demandi, ĉar mi vidas neniun, mi ne povas vidi la vizaĝojn de la partoprenantoj. Renato, ĉu oni bone aŭdas min? Ĉu tio bone funkcias? Tiel, ĉu mia mikrofono funkcias? Jes, oni aŭdas vin, tute bone. Dankon, do mi daŭrigu. Mi volis esti certa, ke mi ne parolos tute sola. Eblas diri metafore, ke tiu ĉi monumento fariĝis la rozeta ŝtono de la koinoforma skribo, sed kun defio eĉ pli granda, ol devis fronti la egiptologoj, ke fakte oni konis neniun el la tri koncernaj lingvoj de ĉi tiu monumento. Do temas vere pri aparte mirinda atingo. No, pro la skulptaĵo oni komprenis, ke temas pri epizodo de la historio de Dario, jam konata pere de la grekoj, de la grekaj historiistoj. Do oni elektis la version, la surskribon, kiu prezentis la malplej grandan nombron da malsamaj signoj, kaj kiu prezentis ankaŭ apartan signon, kiun oni komprenis kiel vorto dividilo. Ĉar fakte tio multe helpas, se oni povas vidi kie estas la distingo inter la diversaj, la divido, la
limo, pardonu, inter la diversai vortoi. Cae estis nur trideco da malsamai signoi, do estis suffice, estis pli facile por decifri. Cae oni conis ancau proximain hind-europain lingvoin, char oni conis la mes persan exemple, oni conis la sanscritan, quiu ne estas irana lingvo, sed estas hind-irana lingvo, cae oni conis ancau la avestan lingvo. Do, oni trovis locoin en tiu versio, en quiui conjecteble aperis la nomo de Dario, cae sur base de cio ci, oni povis decifri la malnov persan texton. Poste oni faris similain conjectoin pri alia versio, cae oni trovis che unu el ili estas en iu shemida lingvo, do danke al tio kion oni konas pri shemidaj lingvoj, pri la araba, pri la hebrea kaj aliaj, oni povis decifri la babilonan koinoforman sistemon. Do estas mi diru du malsamaj koinoformaj skribsistemoj. La malnovpersa estas tute aparta kaj la unua kiun oni kapablis decifri, sed la lasta kiu aperis fakte. Trie, oni trovis che la cetera versio usas prescaus la saman scriptsistemon kiel la babilona versio, kai pro tio che oni conis la malnovpersa kai babilona enhavo, la malnovpersan kai babilonan enhavon, oni povis compreni la texton kai trovi novan lingvon kiu estis fakte la elama. Isolita, sed oni tiam ancora usercis parensoin. Cae la lasta stupo, quiu facte ne rilatas al tiu monumento, sed estas grave interesa, estas che oni malcovris che la Babilona cae la Elama scriptsistemoi povis servi por decifri ancora pli malnovan lingvon, por quiu la sistemo facte estis creita, cae tiu lingvo estas la sumera. Do, dank al cio ci, dank al existo ancau de acadai sumerai surscriboi, oni povis pli mal pli decifri la sumeran scriptsistemon, cae decifri ancau la sumeran lingvon, se eblas dire. Do, jen de nove, mi montai parton de la steleo de Shirhakin Shushina, che è la 12a jarcento, che è apartan locon en ci tiu steleo, cium mi nun circaustrecis, cae cium mi analizos. Do, estas du vortoi. Jen la unua vorto, do, la supra bildo estas parto el la foto, tut simple, cae la dua bildo montras computile normigitan version de tiu signoi, cae sube venas la transliterumo en latinae literoi. Do, fine de la unua vorto, citie, vi reconas la signon an, cium ni jus vidis. Citie gi estas usata en sia fonetica valoro. La antaŭa signo estas ja, kaj la unua signo estas la tiu kvadrato de najloj estas por la silabo si. Do, tio do ilustras la bazan principon de silaba skribsistemo. Por esprimi la du-silaban vorton si jan, estas du silaboj, ĉu ne, oni uzas tri signojn unusilabajn: si, ja, an. La facto che la fonemo a quasau ripetigas estas fonetike ĉi tie sen signifa, almenaŭ en la elama ĝi ne estas signifa. Do, tio estas unu el la bazaj principoj por fari diversajn silabojn, kaj
Se ne pensu che existas nur signoi con la valoro vocalo plus consonanto, che si, ja, o, pardon, an, au consonanto plus vocalo, che si, ca, ja. No, facte, existas ancao tri fonemain signoin, consonanto, vocalo, consonanto. Existas exemple iu signo sir, shir, tum, ca tiel plus. Kaj jen la dua vorto de la esprimo kiun ni analizas. La signeroj, kiel vi povas vidi ĉi tie, estas pli variaj. Kaj estas ĉi tiuj ĉevronoj, pri kiuj mi parolis antaŭe, do estis tiuj malgrandaj ĉevronoj, mezgrandaj ĉevronoj, kaj estas en aliaj, por aliaj signoj estas eĉ grandaj ĉevronoj. Kaj same por la najloj estas tiuj malgrandaj najloj. Ĉi tie oni apenaŭ vidas ilin. Ĉi tie apenaŭ vidas ilin. Kaj la ĉevronoj povas esti pli aŭ malpli grandaj, dependas de la materio sur kiu oni desegnas ilin, ankaŭ de la signo. Vi vidas, ke ĉi tiu signo, kiu troviĝas en la komenco de la vorto. Pardon, je sais ne aperas. Yes. Estas de nove, estas la signo ki un mi en la antaŭa vorto havis la valoron an, fonetikan valoron. Ĉi tie ĝi ne havas fonetikan valoron, ĝi havas metalingvan valoron. Ĝi ne estas elparolata, sed ĝi signifas tio kio sekvas estas la nomo de Dio. Kaj fakte estas in su ush na ak. Do estas la nomo de Insushinak aŭ Insushnak. Do nun se ni transiras al la transkribo, laŭ morfema analizo, ni vidas sian Insushinak, bone, templo, sian signifas templo, Insushinak estas la nomo de la dio, kaj estas tiu morfemo me. La morfemo me ĉi tie indikas la sintaksan rilaton inter la du substantivoj. Estas la templo de Insushinak. Eblus kredi, ke tiu me estas siaspeca genetiva marko, sed ne estas tiel. Deklinacio ne ekzistas en la elama, kaj fakte me estas morfemo kiu markas la genron de sian. Do me resendas al sian, kaj me signifas, nenion signifas precize, sed ĝi estas marko kiu diras, ke sian, do la posedato, ĉu ne, ni havas posedon, sian estas la posedato, kaj Insushinak estas la posedanto. Ĝi diras, tiu me diras, ke sian estas aĝo, do apartenas al la age genro au alla neutra genro. Cai per tiu ripeto de la genro de la possedato post la possedanto, oni ricevas syntaxan rilaton inter ambau substantivoi. Nun mi proponas reveni al citu trilingua surscribo de Xerxola unua. La maldextra columno estas en la persa lingvo, la dua en la elama, kaj la tria en la babilona. Vi facile konstatos, ke la columno de la persa versio estas pli larĝa ol la du ceteraj, preskaŭ duoble pli larĝa. Kvankam la linialto estas la sama, kaj la enhavo estas preskaŭ identa. Tion vi ne povas konstati mem, sed kredu min, tiel estas. Tio montras, tio konformas al la fakto, ke fakte la persa skribsistemo estas malpli kompakta ol la normala koino aŭ la tradicia koinoforma skribsistemo. Pli malpli unu persa signo respondas al unu aŭ du fonemoj, pli ofte al unu, kaj male en la akada elama skribsistemo ĉiu signo respondas meznombre al du fonemoj.
Do mi pli grandigis parton de la persa subscribo. Se ni comparos kun la elama texto de la steo de Shirha Kinshushina, kiun mi montris al vi antaŭe, vi eble constatos ke la signeroj, tio estas la konsistigaj partoj de la signoj, estas malpli multaj ol ili estas en la mezelama versio de la koinoforma skribsistemo. Ĉi tie tute mankas malgrandaj ĉevronoj. La malgrandaj ĉevronoj tute mankas. La oblikvaj supren irantaj najloj, kiuj ni vidis ekzemple en la signo por An, ili tute mankas. La signero kun mal supren iranta oblikva najlo fakte ekzistas, sed ĝi estas uzata nur en ĉi tiu signo, kiu ripetiĝas ĉi tie, ĉi tie, ĉi tie, kaj fakte estas vorto dividilo. Do tio estas tute absoluta novaĵo por la skrib, por la koinoformaj skribsistemoj, ke oni uzis vorto dividilon kaj oni uzis tiun oni uzis la signeron de malsupreniranta oblikva najlo, sed nur por ĉi tiu. Do ĝi ne aperas en aliaj signoj. Do estas malpli da signeroj ol estis en la mezelama epoko. Kaj nun al antaŭa bildo mi aldonis bildon de parto de la grupo do skribita en la aĥeminida formo de la elama skribsistemo, kaj vi povas vidi ke ankaŭ ĉi tie estas la samaj signeroj kiel por la persa. Do oni denove ne plu havas malgrandaj ĉevronojn, oni ne plu havas suprenirantaj oblikvajn najlojn kaj tiel plu. Kaj se oni prenas la tempon detale observi, oni vidos, ke ankaŭ la signoj mem estas pli variaj en tiu elama versio ol en la persa. En la persa estas inter 30 kaj 40 signoj, kiel mi diris. Kaj en la elama estas preskaŭ duoble pli oftaj signoj. En la babilona versio, kiun mi ne montris, estas eĉ pli da signoj ol en la elama. Sur ĉi tiu diapozitivo mi montras kiel evoluis iuj signoj de la koinoforma skribsistemo laŭ la tempo. Do, en ĉi tiu kolumno maldekstre estas la temas pri la mezelama formo, do la en la fino de la dua jarmilo. Meze temas pri la novelama formo, komence de la unua jarmilo, kaj tute dextre temas pri la aĥeminida elama formo, do meze de la unua jarmilo. Foje-foje oni povas facile sekvi kiel evoluis tiu signo, ekzemple tiu signo K. Oni bone comprenas kiel oni transiris de ĉi tiu formo al ĉi tiu formo kaj de ĉi tiu al ĉi tiu. No, estas granda problemo por kompreni tion. Sed male, se ni rigardus kiel aspektas por UG. Pardon, mi vidas ke la bone, por UG estas multe pli, do estas apenaŭ mi ne diras ke neniu povus kompreni, sed almenaŭ mi ne komprenas kial oni la sistemo evoluigis la signon de tiu formo al ĉi tiu. Kaj jes, unu grava afero, memoru ke oni unue deĉifris la aĥeminid elaman aŭ malfru-babilonan formon de la koinoforma skribsistemo. Kiam oni trovis tekstojn pli antikvajn, eĉ sumerajn, eĉ en arĥaika koinoforma skribsistemo, oni devis fari ankaŭ grandan paŝon por retrovi ke tiu formo de la koinoforma skribsistemo respondas al ĉi tiu formo en la mezelama ekzemplo. Do vere tiu decifrado estis giganta atingo kaj apenaŭ
apenaŭ malfacilas vere kompreni kiel oni sukcesis fari tian atingon. Do nun en la postaj diapositivoj mi pli detale montros mi pli detale rigardos al la persa skribsistemo. Oni fakte ne scias precize kiam ĝi estis elpensita. Verŝajne tio okazis dum la regno, dum la regado, pardonu, de Dario la unua, ĉar verŝajne tiam sentiĝis la bezono skribi ankaŭ en la lingvo de la imperiestro. Antaŭe oni skribis en la elama aŭ en la babilona. Ni povas supozi, ke grava imperiestro kiel Dario volis skribi siajn tekstojn ankaŭ en la novpersa. Oni do elpensis novan skribsistemon laŭaspekte iom similan al la babilona elama, sed principe tre malsaman kaj sen rekta transpreno de kiu ajn signo. Kaj mi montros tion kiel aspektas la vokaloj en ambaŭ sistemoj, kaj vi povas konstati, ke efektive ne estis transpreno. Do estas facile vidi kiel oni transiris de tio al tio, de tio al tio, sed kiel tiuj formoj aperis, estas tute neeble kompreni. Kaj se temas pri la konsonantoj, la sistemo estas vere, vere tre stranga. Ekzemple por skribi la bo fonemon, ekzistas unu signo. Bone, ĝi estas kongrua kun ĉiuj postaj vokaloj. Do se vi volas skribi pa, pi, pu, vi uzu tiun signon kaj poste vi skribu la vokalon a, i, u. Tio tute similas al niaj alfabetaj sistemoj. Sed por la konsonanto to estas du signoj. Unu estas kongrua kun a, i, kaj alia estas kongrua kun u. Kaj por do estas eĉ pli komplike, estas tri signoj. Do por kelkaj signoj estas, por kelkaj fonemoj estas tri signoj, por aliaj du kaj por aliaj unu. Do vere ne temas pri vera alfabeta sistemo, ĉar ekzistas pluraj formoj, povas ekzisti pluraj formoj por unu konsonanto. Nek temas pri vere silaba sistemo, ĉar por multaj konsonantoj, kiel ni vidos, oni devas aldoni la vokalan signon por produkti silabon. Do nun mi montras ekzemplon de tio, kiel oni produktu bazan silabon helpe de tiu skribsistemo. Do mi donas tri ekzemplojn por konsonanto M, kiu akceptas tri signojn, kontraste por konsonanto T, kiu akceptas du signojn, kaj P, kiu akceptas nur unu. Do, mi ne volas tedi vin per detala legado de la tabelo, sed rimarku jenan specifaĵon. Post konsonanto eblas montri la longecon de vokalo A. Do por skribi ma, oni uzas la formon ma. Kaj aldonas la formon kongrua kun a kaj aldonas la vokalon a. Do ma, ta, pa. Bone, tio ŝajnas sufiĉe klara. Dum por la mallonga oni uzas nur la formon kongrua kun vokalo a, oni ne aldonas a. Sed por mi kaj mu oni uzas, oni ne povas fare la distingon inter longa i kaj mallonga i, longa u kaj mallonga u. Verŝajne en tiu lingvo ekzistis la diferenco, ĉar en tiuj lingvoj, antikvaj lingvoj, kutime ekzistis la diferenco de longeco de vokaloj, sed por mi oni ne povas, la sistemo ne ebligas fari tion, ĉar vi vidas, ke ĉi tie por ti oni povas skribi nur tiel, do oni devas aldoni la vokalon i, oni ne
por mi oni povus pensi ke eventuale se oni uzas tiun signon mi sola oni havas mallongan kaj se oni uzas tion plus i oni havas longan, sed tiel ne estas, ne la diferenco ne ekzistas fakte. Alia problemo estas ke ne eblas distingi skribe en ĉi tiuj porta kaj porpa to kaj po ne eblas distingi inter la formo kun i do ti kaj la formo kun la diftongo ai. Tai kaj ti estas skribitaj same kaj por ĉi tiu bedaŭrinda po kiu havas nur unu formon, eĉ ne eblas distingi inter pu kaj la diftongo pau. Do, vidas ke tiu sistemo montriĝas maloportuna por noti la lingvon, kaj estas des pli strange ke oni kreis ĝin aparte por unu lingvo, la malnovpersa, kaj rompante kun la tradicio kun la modelo de la tradicia koinoforma skribsistemo. Do, nun mi revenos al la subskribo de Xerxo ĉe Van Lago, kaj mi montros al vi interesan formulon, en kiu plurfoje aperas la vorto kiun mi ĉi tie detranĉis, kaj ni komencu per decifrado de tiu vorto. Do, la unua signo estas ha, aŭ povas esti ho, tut simple, oni ne scias ĉu oni elparolu la a aŭ ne, ĉar unu signo povas esti elparolata kun aŭ sen vokalo. Ĉi tie estas la signo kiu valoras por ĉiuj vokaloj, ŝ estas la ŝ-signo kiu valoras por ĉiuj vokaloj, sed ĉar estas a, devas esti ŝa, longa ŝa. Poste estas ja aŭ ju, poste estas tho sono kiu estas kongrua kun ĉi vokaloj, kaj ĉar estas i, poste necesas legi ĝin i, kaj poste estas ja aŭ ju eventuale, kaj venas la oblikva najlo kiu montras la finon de la vorto. Do, tiun vorton oni kutime legas kiel ĥŝajafia, kaj ĝi signifas reĝo aŭ ŝaho. Ŝaho, vi konas la vorton, estas irandevena, ĝi estas el la persa formo, la farsa formo ŝaho, kaj tiu vorto ŝaho en la irana lingvo, en la farsia lingvo, devenas de ĥŝajafia. Do, mi reprenos la tutan formulon. Unue venas la vorto por reĝo, kiun ni ĵus decifris. Poste venas alia vorto, kiu povas esti legata wazaraka aŭ wazirika, aŭ ĝenerale oni legas ĝin wazaraka aŭ wazarka, aŭ eventuale eĉ wazirka kun vokala ro. Kaj ĝi signifas granda. Oni opinias, ke devas esti vokala ro ĉi tie, ĉar en la novpersa estas la formo fariĝis zorg, se mi ĝuste elparolas, kaj tiu zorg maniero evoluigi la konsonant la vokalon al la novpersa montras, ke verŝajne temas pri vokala ro. Do, ni havis do reĝo granda, do denove temas pri la vorto reĝo, do vi povas konstati, ke estas la sama kiel la antaŭa vorto. Kaj nun venas longa vorto, kiu komenciĝas kiel la vorto reĝo, kaj se ni decifras ĝin, ni retrovas ĥŝajafia, sed estas aldono, estas anam, ĥŝajafianam, kaj tio estas genitivo en plurnombro, kaj do ĝi signifas de la reĝoj.
Do en tute la formulo estas reĝo granda, reĝo de la reĝoj. Shayafianam, reĝo de la reĝoj. Kaj ŝajnas ke tio plu ekzistas en la nov-persa sub formo iom alia Shahan. Bone, mi ne scias, mi ne konas la nov-persan sufiĉe bone por esti certa ke tio estas la vero, sed mi supozas ke pli malpli jes. Reĝo de la reĝoj, tio estas epiteto de la imperiestro, de la persa imperiestro. Nun temas pri la sama esprimo reĝo de la reĝoj, sed en la elama versio de la surskribo. Do ĉi tie mi montros tiun signon. Ĉi tie oni uzas signon kiu per si mem esprimas la nocion reĝo. Do temas pri logogramo aŭ ideogramo, se vi volas. Kaj oni scias danke al pli fruaj surskriboj en kiu la vorto estas skribita per fonetikaj signoj, ke necesas ĝin elparoli kiel sunkir. La unua signo ĉi tie, tiu vertikala najlo, estas signo kies ĉi tia valoro estas metalingva. To ĝi signifas ke tio kio sekvas estas vira persono. Do se vi volas viro, reĝo. Poste venas tiu signo ib, kiu fakte prezentas la morfemon po de pluralo, kaj poste estas tiuj du signoj ir kaj ra, kiuj kune, oni ne scias precize kial ĝi estas skribita tiamaniere, sed kune ili prezentas alian morfemon, kiu estas la morfemo ro, kaj tiu morfemo ro estas la marko de viv genro. Do viv genro estas la genro de vivantaj aŭ de personoj aŭ de vivantaj bestoj, sed ĉefe de personoj, ĉar oni eĉ ne scias, ĉu ĝi estas uzata por bestoj. Kaj vi rekonas ĉi tie la saman strukturon kiun ni havis en la mezelama lingvo, kiam oni parolis pri sian Inĉuŝinakne, la templo de Inĉuŝinak. Do denove, uzante tiun morfemon, kiu estas genra morfemo, oni povas montri la posedan rilaton kaj la semantika, jes, sed la sintaksan rilaton inter la reĝo de la reĝoj. Interesa konstato estas ankaŭ ĉi tie, ke ni havas ĉi tie sunkipra verŝajne, kaj estas algluo de diversaj morfemoj. Do la lingvo elama estas lingvo algluo, dum en la malnovpersa ni havis shayafianam kun sufikso anam, kiu prezentas ambaŭ gramatikajn kategoriojn de pluralo kaj genitivo. Do skize pri fonologio, vere tre skize, estas ege malfacile paroli pri la fonologio de lingvo mortinta. Oni povas ĝin eltrovi nur tra ĝiaj skribaj spuroj. Do imagu kiel estus, se oni post jarmiloj remalkovrus la anglan lingvon nur pere de kelkaj twitteraj pepoj mirakle savitaj. Kiel oni povus samtempe rekonstrui la skribsistemon kaj la fonologion de tiu elama nekonata lingvo? La situacio estas iom malpli senespera por la elama, sed ne multe malpli, ĉar la lingvo estas konata nur pere de skribsistemo, la kojnoforma, evoluigita unue por la sumera lingvo, kies fonologion ni ne povas koni rekte, poste adaptita al la akada lingvo, kies fonologion ni povas proksimume konjekti, sed nur surbaze de nia kono de la multaj variaj ŝemidaj lingvoj. Kaj fakte tiu sistemo nur poste estis adaptita al la elama lingvo, kaj tiu lingvo evoluis dum preskaŭ du jarmil. Do estas vere granda defio trovi veran
phonologian sistemon de tiu lingvo. Dirinte tiun prudentajn vortojn, mi tamen montru kiun fonologion oni povas konjekti por la elama. Kaj por tio mi uzos tiun tabelon de la plej ofte uzataj du fonemaj signoj en la mezelama. Do povas temi pri signoj de la tipo konsonantoj plus vokalo, kovo signoj, aŭ vokalo plus konsonantoj, voko signoj. Do mi ne detaligos la tabelon, sed mi tuj saltos al la rezulto. Vokaloj. Do vokaloj kiel en ĉiuj lingvoj, kiujn oni notas per kojnoformaj skribsistemoj, oni konsideras, ke estas kvar vokaloj: A, E, I, U. Sed vi vidas, ke sur la tabelo, ke E estas vere tre stranga fonemo, ĉar ekzemple ne ekzistas C, ne ekzistas Z, ne ekzistas L. Ekzistas M, do kial ekzistas M, sed ne ne. Do estas tre stranga afero. Same por tiuj signoj ekzistas H, L, N, sed M ne ekzistas, R ne ekzistas. Do pro tio mi metas demandosignon ĉe E. Ne estas tute certe, ke E estas vere malsama fonemo kiel I. Alia afero por konstati estas ĉi tie ĉe la plozivoj, ĉe la eksplodaj sonoj. Ŝajnas, ke la skribsistemo nur parte distingas inter voĉaj kaj senvoĉaj konsonantoj. Ekzistas efektive ba kaj pa. Oni vidas, ke la signoj ekzistas. Sed oni ankaŭ vidas, ke tio, kion oni skribas per pa en iu epoko, skribiĝas per ba en alia epoko. Kaj oni vidas, ke ekzemple P ne ekzistas, ke bi ne ekzistas. Fakte ili ekzistas en la skribsistemo de la sumera lingvo, sed ili ne estas uzataj en la elama. Do verŝajne la plozivoj estas nur kotopo. Se ekzistas voĉaj variaĵoj de tio, ili ne estas notataj konsekvence de la skribsistemo. Povas ekzisti eĉ aliaj opozicioj ne notataj konsekvence. Ekzistas tri fonemoj, kiujn oni malfacile povas klasigi, ĉu fajfaj, ĉu ŝuŝaj, ĉu afrikataj. Oni prezentas tiun literon, kaj oni supozas, ke ĝi estas elparolata kiel la esperanta ŝo, ŝo, kaj oni supozas, ke tiu, kiun oni skribas per Z, estas elparolata kiel la esperanta C. Sed tute ne estas certe, kaj oni konstatas, ke estas multaj duboj en la uzo, ke fojfoje tio, kion oni skribas per S, aliloke oni skribas per C, aŭ per S aŭ Ŝ. Do oni ne scias precize, kion ĝi prezentas. Estas tiu tre stranga fonemo H, kies valoron oni tute ne scias. Ĉu ĝi estas glota, faringa, vela, uvula, kaj estas des pli strange, ke ni havas la saman necertecon, se temas pri la akada lingvo. Kaj imagu, la akada estas ŝemida lingvo, kaj en la ŝemidaj lingvoj, antikvaj ŝemidaj lingvoj, estis tre gravaj distingoj inter tiuj diversaj serioj da konsonantoj. Do la sonantoj povas esti jo, povas esti jo estas nur ĉe ja,
ne existas alia signoi cun io. Kai por uo estas multe pli complica, mi ne diros al vi, sed nur unu afero mi povas diri al vi, sed che ecce en la acada, kiu devus havi u, wa, we, oui, almenau, kiel bon orda scemida lingvo, oni por tiu sono usas la saman signon, do sen depende de la vocalo, kai tiu signo estas legebla ancau kiel ti. Do, imago, tre malfacilas compreni kiel tio funccias. Skize pri gramatiko, do, jam rapide aludis al unu gramatika traito de la lingvo, la genera akordo por esprimi sintaksan dependon. Mi iom kompletigos tion kaj donos rapidan rigardon al la verba sistemo. Do, la genera kategorio estas konata en multaj lingvoj: virgenro, ingenro, aĝgenro, neutra genro. Ciu substantivo appartenas al difinita semantica classo, ciu non nomas genero. En la elama temas pri iom alia afero, kai oni parolas ancau pri classo, ciu estas pli vasta ol genero, kai ancau en la senso che unu classo povas arigi diversain categorion. Do ni havas tiun classoin citie, kiui arigas kategorion kai de nombro, kai de homezzo, homoi ne homoi, kai ancau ni vidos exemplon kion tio signifas mem parola al parola pre parola. Do, genera sistemo estas semantica en classigo de substantivoi. Gi havas lexican funcion, do se ni prenas la vorton hatamti, kiu signifas elamo, oni povas derivi de gi hatamtir e la mano, au hatamtip e la manoi. Do, estas la loggianto, se vi volas, la loggianto de elamo, au tiu de elamo, a tiui de elamo. Ciar po estas la plurnombro, ciu ne? Se ni prenas la vorton cam, ca citie mi scribas gin maiuscle, ciar temas pri ideogramo, kai ki ideogramo el la sumera lingvo oni ne scias kiel oni el parolas gin en la elama gi signifas maro kai vidu estas tiu do en la komenco kiu signifas ke la maro estas konsiderata kiel dia fenomeno kai el tiu maro oni povas derivi kam mesh ip tiui de la maro au la popolo de la maro. Esti speciala etno kiun oni nomis popolo de la maro. Kai estas ankaŭ tiui vortoi sunkir, reĝo, kun tiu sufikso ro, sunkip, reĝoj, sunkime, la abstrakta reĝeco, kiui devenas de iu radikalo sunki, tamen ne est, kiu tamen ne estas atestata sola. Kai estas la posseda funzio al kiu mi jam aludis, do sian pinikirme, la templo de pinigir, kai oni uzas ĉi tie la morfemon me, morfemo me ĉi tie, kiu resendas al sian templo, hish ume nomo, hish signifas nomo, u signifas mi, kai me, estas la genera marco kiu respondas al hish. Do, de nove neutra genero. Do, mia nomo. Se ni usas posedaton kiu estas el la viva genero, kiu estas homo, ni havas exemplon tenti alimeriri la signoro de la acropolo, kai mi tradukis per li, ĉar fakte se estis do si iu dirus mi estas la signoro de la acropolo, li ne povus uzi tiun formon ri, li devus uzi la mem parolan formon ko, kai ni trovas tion en tiu sufiĉe ofta formulo u sunkik hatamtik,
mi estas reĝo de Elamo. Se temus pri se oni dirus li estas reĝo de Elamo, oni dirus Sunkir Hatamkir. Done, rapide pri la verba sistemo. Vere rapide. Rapide, yes. Bone, mi tuj saltos al la fina exerzo, kiu estas specimeno de texto. Yes. Ĉu plu estas homoj en la salono? Yes. Bone. Mi rekonas nur la signon por cielo. Yes, yes, estas multaj, efektive estas tiu an. Do, do tio estas templo formulo. Tio estas un sur la steleo de Shilhakinshushinak, mi diris al vi, por ĉiu templo rekonstruita estas iu speciala formulo kiu diras en tiu loko estis iu templo kotopo kotopo. Kaj tio estas la templa formulo. Tiu formulo ĉi tie komenciĝas per loknomo. Mi scias, ke estas loknomo, ĉar en la komenco estas tiu horizontala horizontala signo kiu estas metalingve, kiu estas uzata metalingve kaj diras tio kio sekvas estas loknomo. Kaj efektive temas pri urbo kiu oni ne konas, cetere oni ne trovas la lokon, sed ĝi estas do Pi-i-Tru-Ulmi. Kaj kio estas interesa ĉi tie por noti estas ke fakte Pi-it, se vi memoras ke en la elama ne ekzistis diferenco inter voĉaj kaj senvoĉaj konsonantoj, fakte estas bit. Kaj bit por tiu kiu konas la araban aŭ la hebrean estas bait, tio estas domo. Kaj vi scias, ke multaj loknomoj eĉ en la franca havas la formon kun domo. En la franca ni havas maison Alfort, maison Neuve, ni havas maison Jeannette kaj tiel plu. Do Pi-i-Tru-Ulmi, tio estas ja kiu parolas? Do ni finus. Pi-i-Tru-Ulmi estas la domo kaj estas en la akada. Estas la akada formo de tiu vorto. Do mi daŭrigas. Sian Lagamarme oni retrovas la saman strukturon kiun ni jam vidis. Do la templo ĉi-foje ne temas pri Inshushinak, sed pri la alia dio kiu estas Lagamar, la templo de Lagamar. Husame, do estas tiu denove estas tiu me en la fino kiu resendas al Sian Lagamar, do la templo de Lagamar de la Husa, kaj kion signifas Husa? Temas pri arbo, oni ne scias precize, do devas esti speciala formo de templo en loko kun arboj, sanktaj arboj, verŝajne. Tion oni povas traduki depende de do, la germanoj diras Hain Tempel, do la templo de la arbetaro. En la franca oni tradukas per le temple du bosquet. Do estas do la templo de Lagamar de la arbetaro. Poste Halatia. Kaj halat estas vorto uzata kaj en la akada kaj verŝajne en la sumera, kiu signifas kruda briko. La brikoj nur sekigitaj, brikoj el argilo nur sekigita. Kaj tiu ja sufikso montras la materion. Do per brikoj sekigitaj, per krudaj brikoj, kuŝik. Ni havas ĉi tie verbon kiu estas en la dua paradigmo, kaj tiu paradigmo montras staton, do konstruita, estis konstruita. Do en Pi-i-Tru-Ulmi la templo de Lagamar de la arbetaro estis konstruita per krudaj brikoj. Ak, tio estas kaj, la konjunkcio kaj, mi ŝirmana.
Do, jen tio estas komplika komplika verba formo por analizi, sed pli malpli ĝi signifas difektiĝis aŭ estis difektiĝanta aŭ difektiĝonta, oni ne scias precize. Do, se mi rekomencas de la komenco, en Pithulmi la templo de la Gamar de la Arbetaro estis construita per crudae bricoi cae defectigis. U, tu estas la persona pronomo de la unua persona, mi, cae en aliai tiai formuloi ofte la regio ripetas sian nomon, mi, Shilhakin Shushinak, se citie li ne faras, char estas tio multe da tiai formuloi che ne necessas, mi, erientumia, ni retrovas la suffixon ea, quiu montras la materion, ca ni trovas ancau tion vorton erientum, quiu trovijas ancau en la acada, ca quiu montras al bakitai bricoi. Mi per bakitai bricoi peipsir kushir. Ca citi estas du verboi sinsequai, do kushir ni jam conas, gi estas la sama kiel ce kushik, do la formo estas el la unua paradigmo kaj gi montras rakontan is tempon, do mi konstruis. Kaj beipsir oni ne scias precize, sed estas preskaŭ certe ke ambaŭ kune, ambaŭ verboj kune, beipsir kuŝir signifas konstruis nova aŭ rekonstruis nova. Do mi ripetas la tuton. En Pithulmi, la templo de la Gamar de la Arbetaro estis construita per crudae bricoi cae defectigis. Mi, per bakitae bricoi, construis nova. Cae en la fino, estas la fino de la prelego kaj nun ni rajtas fari demandojn. Mi faras unu demandon. Ĉu mi povas? Ĉu mi rajtas? Bonvolu. Do mi fakte, se vi permesos, volus diri kelkajn etajn detalojn, rimarkojn al tio, kion diris la preleganto. Eble scias kial, eble vi rimarkis, ke la vorto Dio kiel klasifikilo, do uzata, ne legata, sed uzata antaŭ la propraj nomoj de dioj, estas signata en la transkripcio per transskribata per malgranda do. Kial? Ne de Deus, sed tial, ke en la sumera lingvo Dio estis Dingir, do tio estas la unua litero de la vorto Dingir. Post do Dario estis perse Darajavaus skribata kaj greke Darejos. Ksajatia, ksajatia, nam, reĝo de reĝoj. Fakte mi ne eraras, mi pensas, eĉ en la sanskrita, la genetivo de pluralo de exemple deva, tio estas devanam. Yes. Kai la persa, nov persa do irana vorto, tio scribite per araba alfabeto, por granda vazarka estas bozorg persa. Kio ancora u... Exemple, tio ne direkte rilatas al tio, sed mi scias ke exemple en la Akada kaj Babilona kaj Asiria ankaŭ la vorto por palaco estis ekalum, kiu estis pruntoprenaĵo de la sumera egal, kio signifas sumere granda domo, simple. Do, dankon, Andreo, vi evidente scias amason pri sumeroi kai similai lingvoi.
Ne vere, Renato, mi nur iam legis estas lia multe sakadis en de tie mi scias. Yes. Alia interesa libro estas The Alphabet, la aŭtoro estas Joseph, mi pensas se tio okaze Dillinger. Bone, ĉu estas aliaj demandoj? Saluton al vi. Yes. Mi volas komenti. Mi devas nur danki vin pro via tre abunda programo kaj prelego, kaj vi kelkfoje en la prelego menciis la nomon de la urbo Pistun. Mi devas diri, ke la urbo Pistun kaj mia urbo estas kaj situas en sama provinco, kaj mi kelkfoje vizitis tiujn murmontojn aŭ montmurojn de antikvaĵoj en Pistun, kaj ja estas tre agrablaj. Ankaŭ mi devas diri, ke eĉ nun en Irano unu el provincoj nomas Ilam, kaj do tiu montras, ke tiu antikvaĵo nun ankaŭ restas en Irano kaj estas reprezentato de tiu ĉi antikva sitivato. Kaj mi dankas vin denove, kaj mi ankaŭ dankas kaj prelegantojn kaj ankaŭ klubon Londonan pro tiaj abundaj prelegoj kaj programoj. Dankon. Dankon al vi. Aliaj demandoj. Mi havis simplan demandon por Mark. Ĉu iri de bildosigno transiris al silabo? Tio estis la evoluo, mi credas, ĉu ne? Mi ne comprenis la demandon, ĉu vi povus... Unue ili havis tamen figurajn signojn. Yes. Kiel la Egiptoj. Yes. Kai de tio la evoluo portis ilin al silabaj signoj. Yes, fakte estas pro tio, ke la signoj figuraj estis elparolataj kaj iom post iom la signo prenis la fonetikan valoron de la vorto, kiu ili prezentis. Yes. Ĉu la sumera do estis lingvo unu silaba, iomete kiel la ĉina? Pli malpli jes, ĝi estas jes, ĝi estis oni estas multaj konjektoj, fakte mi ne povas diri, ke mi certas, ke tio, kion mi diras, mi ne estas specialisto pri la sumera, sed efektive la vortoj estis mallongaj kaj estis amaso da homonimoj, se oni povas kredi tio, kion oni vidas pere de la skribsistemo. Kaj kiel mi diris, la skribsistemo estis inventita por la sumera, sed yeah, oni povis deĉifri ĝin nur helpe de la akada kaj helpe de nia kono de la ŝemidaj lingvoj. Yes. Do tre povas esti, ke tio, kion oni konsideras nun kiel homonimoj, fakte tute ne estis homonimoj en la sumera lingvo, sed ke oni ne scias en kio konsistas la diferenco, la fonetika diferenco inter la inter ili. Yes, dankon. Aliaj demandoj? Se ne estas aliaj demandoj, ni povas ĉesi registri kaj komenci babili. Demandi io. Bon. Mark, eble mi ne scias, ĉu mi malŝafis en la komenco, ĉu vi diris en kiu lingvo familio estas la elama, ĉu estas sama kiel persa kaj
Ne, ĝi estas izolita lingvo. Oni tute ne konas parencojn de ĝi. En tiu regiono estas multaj lingvoj senparencaj. La sumera estas senkonata parenco. La hurita kaj la hurita aŭ la urarta estas inter si parencaj, sed oni ne scias al kiu pli granda familio ili apartenus. Kai estis conjecto pri ebla aparteno de la elama al la caucasia lingvoj. No vistias en Caucaso estas tri grandaj lingvaj familioj kiu oni nomas caucasiaj. Oni eĉ ne certas ke ili estas inter si parencaj, sed povas esti ke tamen la elama havas konekton kun tiu familio. Do almenaŭ tio estas mia konjekto, sed estas tre malfacile pruvi tion, ĉar estas imagu estas pli ol kvardek jarcentoj inter la atestaĵoj de la plej malnovaj atestaĵoj de la elama kaj la plej novaj atestaĵoj de la kaŭkazia lingvo. Sed la fakto che gi havas finajoin vi montris la ro por viro kaj aliaj la neŭtro kaj de plu pensigas ke eble estis urlado kun la kaŭkaza aŭ ĝenerale hindeŭropaj pra hindeŭropaj lingvoj povus esti. Do mi memoras ke la mia compreno la nova moderna persa estas ankaŭ hindeŭropa. Yes. Kaj ĝi devenas de la malnovpersa pri kiu mi parolis dum la prelego. Do dankon. Bone. Ĉu ankoraŭ demandoj? Eble Anna povas fini la registradon.